Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Moria i ja pe kita gundari, baik si i rumah, bage pe Moria Tesalonika si sangana gundari kita ras i jenda. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, banci denga kita mengadakan PA amin pe, PA-ta secara online. Kami Moria Tesalonika ngataken man bandu, mejuah-juah kita kerina, salam sehat. Ya, bujur i bas kesempatan enda, mari dage sibenaken PA Morianta i bas wari sendah. I bas kesempatan enda kami sektor Tesalonika sebagai tuan rumah. Mari sibenaken rende kita lebe i bas kitab ende-endenta nomor 171 ayat 1 ras 3. Mari dage sipebelak ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, Tuhan, bujur kataken kami man bandu, Tuhan. I ja, Tuhan, igejapken kami kerna lias ras keleng atendu, si ngenanami kegeluhen kami, Tuhan, i bas wari pepagi nari, seh pe paksa si gundari. Tuhan, ntisik nari ate kami erbahan PA Moria kami i bas wari sendah, Tuhan. Reh dage Kam, Tuhan, ku tengah-tengah kami, Bapa, baik si rumah bage pe kami bas i jenda, Tuhan. Gelah PA kami enda, Tuhan, banci iangka kami, banci pe ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bage pe, Tuhan, pandita kami si nehken kari katandu, Tuhan, enda pe ipasu-pasundu ia, Tuhan, gelah katandu pe tuhu-tuhu banci iangka kami. Enda pengarapen kami man bandu, Tuhan, reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Si man ogenta i bas wari sendah, e me ibuat i bas Amsal, ntah pe Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25. I jenda ibacaken kami. Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah maka megah akap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupus kam. Terjeng jenda. Temana e me kap bahanlah megah akap orang tua, tujun e me gelah Moria meteh maka malem kal ate orang tua adi anakna pehaga ia. Gelah Moria reh beluhna pehagaken orang tua. Sitik turiken kami penggejapen kami. Adina sinen ndai ogenta ena ndai ras temata ndai, e me bahanlah megah akap orang tua. Enda me situhuna tema enda, e me sura-suranta kerina. Sura-sura kerina orang tua. Kai enda si tujunna gelahna sibahan megah akap orang tua, gelah panjang min umur orang tua ateta. Situhuna adi ilmu kesehatan, engkai makana panjang umur, umur situhuna memang Dibata metehsa. Tapi secara ilmu kesehatan, adina meriahlah ukur orang tua, malem atena, tentu panjang kal umurna. Jadi, kita pe selaku orang tua pe gundari, ersura-sura ka kita uga maka pagi anak-anakta pe banci ibahanna megah siakap. Jadi, uga sibahan kai si perlakuken gundari, adi iakap kami jenda, e me, kita selaku orang tua mereken pengajaren gelah min anak-anakta erkemalangen man Tuhan. Jenda kuakap sangat berhubungen kal ia i bas kita nehken kekelengen man orang tua ras pengajaren si erkemalangen man Tuhan. Labo hanya terjeng harta, labo terjeng hanya sen erbahanca maka malem ate orang tua. Tapi enda akap kami, perbahanenta, arah perbahanen, arah pengerana, arah kehamaten si bereken man orang tua, salah sada teknik untuk uga erbahanca makana megah siakap orang tuanta. Jadi akap kami pe, i bas enda, terlebih-lebih jenda isangkutken ia ku HUT Saitun. Jadi man banta pe kerina i bas orang tuanta si lit bas kuta, bage pe orang tuanta Saitun, uga kita mperlakuken orang tuanta, uga kita ngerana man orang tuanta, uga kita mereken kehamaten man orang tuanta si enggo Saitun. Bage kuakap ia gelah min orang tuanta malem atena. Jadi i bas kesempatan enda ning kami man orang tua kami Saitun, panjang umurndu, sehat-sehat kam, e pengarapen kami, anak-anakndu kerina. Ya, jadi enda me kuakap banci si kutambahi i bas ogenta i bas wari sendah. Mari kita erlajar Moria, uga kita nehken kehamaten man orang tuanta. Labo hanya terjeng harta, la terjeng sen, la terjeng kemewahan si bereken man orang tua, tapi lebih dari itu adalah kekelengen, kehamaten si bereken man orang tuanta. Enda akap kami, bujur. Jadi, gundari seh kita untuk nuriken pengejapen. Tapi sebelum kita nuriken pengejapenta, rende kita lebe sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 333 ayat 1 ras 2. Bujur, aku pe kusehken sitik pengejapenku i bas Morianta karaben wari berngi enda. Temanta ndai, bahanlah megah akap orang tua. Tujunna meteh maka malem kal ate orang tua adi anakna mpehaga ia reh beluhna ngergaken orang tua. I bas ogenta ndai, dua poin ngenca kuidah je si perlu itekanken i bas wari sendah, i bas enda pe paksana ka kita ngerayaken ulang tahun Saitun. Sebelumna pe ikataken kami selamat ulang tahun man kam orang tua kami Saitun. Panjang umur kam, sehat-sehat, ergegehna kinitekenndu ku Dibata gelah kam pe gedang umurndu. Jadi i bas kuan-kuanen ndai i ayat si 23-ken, Nina ndai anak si erkemalangen nina jenda. Jadi malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata. Jadi poin si pertama, erkemalangen man Dibata ras adi pentar. Enda ngenca kuakap si man garis bawahen. Nah, jadi erkemalangen man Dibata atau takut akan Tuhan. Jadi adi enggo erkemalangen man Dibata, enda enggo kap luas, enggo kerina mencakup. Salah sadana pe kita ngergaken orang tuanta. Jadi kita kerina lit nge orang tuanta. Jadi kuakap isi hatinta pe, kerinduanta pe, sisenangken nge ate orang tuanta. Tapi kadang lenga kita beluh, ntah pe lenga kita beluh ncibalken kekelengen e man orang tuanta. Jadi kadang la nyambung man orang tuanta. Orang tuanta, ia lit ka arti kekelengen e sada bas ia, kita lain si bas kita. Jadi kadang jenda terjadi permasalahan. Jadi adi aku pe kugejapken bas orang tua kami lah kerina i keluarga, keleng ate kami adi sungkuni kami, me keleng atendu orang tuandu ningen, keleng ate kami, tapi kadang salah penempatan. Keleng atendu nindu, tapi bage nang perbahanndu man kami, misalna nina orang tuanta, tapi i bas ukur kami labo lit sitik pe la keleng ate kami man orang tua. Tapi i jenda adi enggo sieteh uga kita erkemalangen man Dibata, enggo lit petunjukna i bas Kata Dibata enda, enggo sieteh kuakap uga kita ngergaken orang tua. Adi aku secara pribadi, labo kuakap mesera gua ngergaken orang tua, karena orang tua kami rumah, adi si bigir saja yang ngerana, kai pe turi-turikenna bage, amin la pe siakap cocok, la siakap pas, sibegiken. Nah, siue-ueken bage meriah akapna. Panjang kali ceritana bage, tapi sibegiken saja. Jadi kita ngerana, ula arah kita min. Amin pe ndai, misalna kami atau aku secara pribadi ngatakensa bage, bagi katandu ndai me, Mak, atau nai adi lit denga bapa, bagi katandu ndai me, Pak, nin. Jadi, ula min arah kita, e meriah akapna, arah ia nari min. Jadi, e salah sada si kuban gua aku menghargaken atau mpehaga orang tua. Caraku menghargakan orang tua, dalanna aku erkemalangen man Dibata, enda ndai ngenca. Mungkin adi la kuteh si deban, tapi aku ada si pribadi, adi materi mungkin labo ia perlu, tapi kata-kata, perbahanen, sikap bage, e si meriah akap orang tua kami. Kuakap enda pe salah sada membuat ia panjang umur. Jadi, perbahanen si bage si meriah akap orang tua. Jadi, nce si pentar, si pentar ningen ndai, adi bahasa Indonesiana bijak, bijaksana. Jadi, enda me kuakap bijaksana, i bas kita mendalanken bijaksana ku orang tua ndai, pengerananta kuakap ngenca man orang tua. Lanai kuakap mbue si ipindona man orang tuana, perbahanen ras pengerana. Jadi, poin enda ndai adi enggo banci silakoken sebagai Moria si erkemalangen man Dibata ras pentar, guna kita mpehaga orang tuanta gelah panjang umurna, enda kuakap ngenca si banci kuban. Nah, lalu, adi sikataken kita erkemalangen man Dibata, tapi la siergaken orang tuanta, langa bo kuakap kita ikataken erkemalangen man Dibata. Karena adi erkemalangen man Dibata, enda me perintah. Perintahna pe lit i bas Pedah si 10. Mehamatlah man orang tuandu gelah panjang dan lanjut umurndu i taneh si Kubereken man bandu. Jadi, adi kita erkemalangen man Tuhan alu sipehaga orang tuanta, panjang umurta. Jadi, secara tidak langsung, adi sipehaga orang tuanta, kita pe dat pasu-pasu arah Tuhan. Orang tuanta ndai pe ipasu-pasu ka Dibata karena megah akapna, "Ih, anakku ndai, ergakenna kal aku, amin pe aku enggo metua. Pendidikenku pe labo seberapa, jagoan kuakap anakku enggo sekolahna, ku ja pe enggo seh, ku ja kai pe ia beluh. Tetapi ergakenna aku." Jadi, enda erbansa maka panjang umurna. Jadi, kita pe selaku anak dat pasu-pasu, orang tuanta pe dat pasu-pasu. Jadi, secara tidak langsung, duana kita dat pasu-pasu arah Dibata. Jadi, kita pe adi bagi nina senina Morianta ndai, pengharapenta enda man orang tua ras harapen kita man anakta sering kuakap. Aku pe pagi, adi anakku e bage ka min bana bangku. E kam kuakap si gundari iukurken orang tuanta man banta. Jadi labo sebenarna sulit. Nah, jadi adi kita enggo jadi orang tua lit anakta, la sieteh gua carangku mpehaga orang tuangku, ninta kuakap, lanai bo lit kuakap banci sikataken bage. Jadi, apa yang kita ingin dilakukan oleh anak kita, itu jugalah yang kita lakukan kepada orang tua. Jadi, tidak sulit. Tetapi i bas kesempatan enda, sipala-palai asa kebeluhenta, asa ngasupta, uga kita mpehaga orang tuanta gelah lanjut umurna. Jadi adi malem atena, panjang nge umurna, la picet kapna ukurisa anakna. Apai ka kari anakna mbue, sada pe enggo picet, apai ka mbue me enggo erkurangna, erurakna umurna. Tapi adi sada pe mehuli anakna, apai ka mbue, kerina ngergaken orang tua panjang umurna. Adi sikataken kita erkemalangen man orang tua, erkemalangen man Dibata, tapi la kita mpehaga, menghargai orang tuanta, la kuakap kita erkemalangen man Dibata, karena sada faktor kita erkemalangen man Tuhan atau Dibata, e me nina ndai, kelengilah, mehamatlah ku orang tuandu. Jadi nonsen kita sikataken, "Aku adalah orang yang takut kepada Tuhan," tapi la sikelengi orang tuanta. Karena salah satu perintah adalah, "Hormatilah orang tuamu." Jadi kalau kita takut kepada Tuhan, perintah Tuhan, "Kelengilah orang tuandu," nina, silakoken, e maka kita enggo erkemalangen man Tuhan, enggo secara otomatis. Jadi, enda enggo sitik penggejapenku si banci kuturiken i bas wari si sendah. Sekali nari selamat man kam Saitun, kita pe kari adi seh umurta, seh kita arapenta seh jadi Saitun, siarapken ka gelah anakta pe kari ipehagana kita gelah malem ateta, panjang umurta. Enda i bas aku nari, bujur. Bujur man bandu senina Moria si enggo nuriken penggejapenndu. Gundari, sebelum siserahken man pendeta guna irangkum, rende kita lebe sekali nari i bas Kitab Ende-endenta nomor 204 ayat si pertama ras si ketelu. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria. Shalom. Ya, terpuji Tuhan, banci pulung denga kita i bas paksa enda guna erlajar kerna Kata Dibata. I bas wari si sendah ngerana kita kerna Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25 dalam rangka ulang tahun Saitun GBKP. Jadi, tema Bahanlah megah akap orang tua. Si jadi tema man banta i bas PA-nta wari enda. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, kuturiken sitik kal latar belakang i bas Kuan-kuanen 23 enda, maka Kuan-kuanen 23 enda merupaken bagin i bas materi pengajaren keluarga. Enda berkaitan dengan keluarga. Si niajarken kalak pentar si bersumber i bas masyarakat Israel kuno, materi pengajaren e isehken secara turun-temurun. Nah, jadi, atenta pe segelahna arah latar belakang Kuan-kuanen enda pe lit pesan si tuhuna bahwa kata Dibata enda harus isehken secara turun-temurun. Bage me dari generasi ku generasi. Bage me ate i bas Kuan-kuanen 23. Secara khusus kal i bas teks Kuan-kuanen 23 ayat 24 seh 25, enda merupaken bagin pedah kalak pentar, ya. Pedah kalak pentar si pe-16-ken di antara 30 pedah. Terkenal enda, 30 pedah enda jadi salah satu ciri i bas Kuan-kuanen, i bas kitab Kuan-kuanen. 30 petuah orang pentar, ya, kalak si pentar. Jadi, i bas ayat 24 seh 25, enda isina pengajaren secara praktis, gendek-gendek kal, tetapi sangat teologis, ras memiliki makna si cukup bages. Jadi dua ayat kal kap mendung ngenca. Megiken. Satu-satu ayat pe enda situhuna memiliki makna si cukup bages. Adina siisiki kami latar belakang pengajaren enda, tujunna situhuna kal, situhuna kal tujunna enda, guna membekali kalak si nguda denga, segelahna banci jadi kebanggaan i tengah-tengah orang tua, i tengah-tengah jabu bage me geranna. Dua ndai si enggo ngerana, tuan rumah bage pe ndai kakak ndai si nuriken penggejapen, enggo lit je tersirat. Uga erbahanca maka kita jadi kebanggaan, tentuna erkemalangen man Tuhan. Jadi, tujun kal situhuna gelahna membekali anak si nguda, banci jadi kebanggaan orang tua. Kebanggaan ningen e tentuna erguna man orang tua. Bage me renungenta dikaitkan dengan ulang tahun Saitun. Jadi Moria enda fokusna enda deh. Moria enda banci erguna man Saitun. Bage me kuakap megiken ia. Lang adina teks situhuna labo man banta. Labo man bandu Moria, tetapi man kalak si nguda denga. Alu bage piga-piga kari banci si tangkap i bas renungenta, i bas wari si sendah. Bage me perpulungen si nikelengi Tuhan, secara khusus Moria, i ja pe kam ringan, secara khusus Moria GBKP Runggun Jambi. I bas penjelasen teks enda lit telu poin ateku kutekanken kal sebelum masuk ku aplikasi, sebelum kita masuk ku bas aplikasi, lit penjelasen i bas teks, ikataken i jenda, bage pentingna kal pengajaren. Pengajaren e me warisen. Benar enggo ndai siungkapken. Warisen la saja, ula kita sempit rukur bahwa warisen e mis kita rukur kerna duit, kerna taneh, lang. Tapi Salomo ngajarken man kita i bas kitab Kuan-kuanen, pengajaren e, e me warisen si banci sibaba seh mate. Makana konsentrasi kal Salomo lako banci nuratken surat enda segelahna tep-tep orang tua nehken pengajaren man anak-anak, segelahna ula terpengaruh nandangi perbahanen si la bujur. Iya. Si peduaken, adina i bas Kuan-kuanen enda, Salomo mengibaratken pengajaren e merupaken lebih, ya, lebih meherga ibaratken emas nina. Pengajaren e ibaratken emas, bahkan lebih mahal ibaratken emas nina. Engkai? Ada emas banci denga nge enda itangko kalak ma bage kin ia, tapi nina pengajaren si sehken, kuakap la banci itangko. Bage me konsentrasina Salomo, segelahna kerina kita sebagai orang tua ndatken pengajaren. Alana la ku silap dah kam, kai perbahanenta man orang tuanta genduari e, e me bekas pengajaren orang tuanta ndube ka nge, bage kin ia. Bekas pengajarenna nge situhuna. E maka iharapken kal man banta, gelahna nggeluh Kata Dibata si cakapken kita, si renungken kita, isingetken man banta bahwa perbahanen merupaken pengajaren si nggeluh nandangi anak-anak. Mungkin saja orang tuanta la tehna erbelas, la ia beluh ercerita, la ia beluh ngerana dalam tanda kutip, ya, secara sistematis. Tapi lit perbahanenna e je, e pe harus kang sihargai. Sebab perbahanen e merupaken pengajaren si nggeluh nandangi anak-anak. Banci saja labo tehna ngerana, dalam tanda kutip, ya, tidak sepintar adina kalak i bas kerja-kerja, dah kam beluh kerina ngerana i je bage kin ia. Banci saja orang tuanta la ka tehna melala ngerana bage, tetapi banyak perbuatan-perbuatan si banci siteladani kita. Mungkin uga ia rendah hati, uga ia ngajari kita nggeluh bersabar, i bas mengalami kiniseran megenggeng ia, uga ia hidup dengan sangat-sangat optimis. Pengajaren situhuna, walaupun la ibelaskenna. Jadi, em sidat kita, sering orang tuanta seri ka nge ras kita si genduari. Lit beluh ngerana, tapi lit ka nge si dalam tanda kutip kurang ngerana, tetapi melala perbahanenna. Aku lebih setuju situhuna bage, tindakan merupakan pengajaran yang hidup. Lebih baik kita berbuat satu hal dibandingkan kita berkata-kata 1000 tetapi tidak ada contoh nyatanya begitu. Nah, jadi enda ia. Masuk kita ku bas teksta, bas aplikasi ateku si kupeseh man banta i bas PA-nta paksa enda. Bahanlah megah akap orang tua, me bage kin ia. Adina i bas teks enda ndai, ipakena kata malem ate, ya. I bas teksta ayat 24, malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata. Jadi, malem ate adina sisik-siki enda merupaken ulih pengajaren. Ulih pengajaren. Labo enda banci rempet-rempet jadi. La banci enda rempet-rempet jadi. E makana i je siajarken mis ikutkenna lang. Jadi lit prosesna. Enda ulih pengajaren. Seh maka anak e erkemalangen man Dibata, em si sura-suraken Salomo ndai, em pe ndai si turiken kita ndai, subuk ndai nyonya rumah, bage pe ndai kakak Mama Pino ndai. Jadi, malem ate e tupung anakta nggeluh erkemalangen man Dibata. Adina genduari, mungkin kita sebagai orang tua, lit anakta la nggeluh erkemalangen man Dibata, tentuna langa denga sempurna, langa sempurna kal kemalemen atenta e. Si lemparken ka man banta, kita ka selaku anak, ana man runggunken orang tua man tangkelenna ka kita, enggo ka lansia ia, enggo ka saitun pe, e pe la ermalem ate orang tua, bage me isingetken man banta i bas wari si sendah enda. Sikap anak nandangi kebenaren, seh maka tuhu-tuhu anak e pe banci jadi anak si pentar. Lit anak si pentar, i jem letak kemalemen ate orang tua. Usur enda kusingetken man banta dah kam. Adina anak e jadi kebanggaan, ertutur kencang orang tua e ras kalak, bis nge katakenna, "Anakku telu, sada polisi," misalna kan, "sada dokter," ya, lo sungkun kalak pe. Tapi bage malemna atena. "Cubaken min narkoban dah kam," lau katakenna. "Anakku empat nake, empatna kal narkoban," kuakap la turikenna e. Nah, bage. Tapi dikune benar-benar memang hidup firman Tuhan e, tentuna jadi kebanggaan kita. Erbahanca, ise nde ngatakenca mejuah-juah nina ndai magi, kakak ya, banca panjang umur gitu loh. Jadi, la kita mantang kelen nandai bapanta dalam tanda kutip, e pe enggo erbahanca malem atena bage me. Enda ia si pemena malem ate si iterjemahken i bas Amsal Salomo i bas wari sendah. Si peduaken malem ate, ikataken i jenda tupung nggeluh benar rikutken kata Dibata. Nggeluh benar. La cukup meteh kerna kata Dibata saja, tetapi hidup di dalam firman Tuhan itu. Nggeluh benar i bas adep-adepen Dibata, ras nggeluh benar i adep-adepen manusia. Tentuna perlu kang kepeken. Si beluh ndahi kerja-kerja pe, jadi kebanggaan kang kepeken. Bage kin ya, jadi si beluh ngerunggu i bas kerja-kerja misalna, e pe jadi sada kebanggaan kang situhuna man orang tua. Tapi ku cek enda, piga-piga sumber ngatakenca, nggeluh benar i bas rikutken manusia nina enda kehidupan sosial yang baik, bage me iterjemahken i jenda. Memiliki hubungan sosial yang baik, emotional quotient, emosional sosialnya cerdas ia i je nina. Oke, kin? Jadi, malem ate dikune anak si dewasa erpemeteh, lit pertimbangen, lit tata tertibna, seh makana ia banci jadi anak si bijaksana. Enda ia. Jadi si perlengkapi anak-anakta, segelahna lit pertimbangenna, tehna apai si benar, apai si salah. Anak enggo pilihna si benar, berarti dia hidup bijaksana. Adina i bas ayat 24 ndai, enda berkaitan ras bapa. Bapa si ermalem ate, sada, dua, telu. Bapa si ermalem ate, sada, dua, telu. Mage kin ndai ikatakenna, mage kin. I bas ayat 25, i je isingetken megah akap orang tua. Enda bapa ras nande, secara khusus enda dalam tanda kutip, ya, lit i je sitik keseimbangen. Dah kam pemikiren masyarakat kuno, adina jago kencang anak e, anak bapa kap. Gini ya, jadi la kencang sikap, nande si la beluh ngajar bage. Makana Salomo pe rasakenna bage. Rasakenna ini terjadi, seh maka ayat 25 lit je iungkapken bahwa megahlah min akap nande si mupus kam, nina. Jadi, ada keseimbangan antara orang tua i jenda, antara bapa ras nande, sebab labo beluh bapa ngajar. Adina la kin idukung nande, adina aku kuakap, i rumah lebih banyak kal nande selaku mengajar yang baik, pengajar yang baik, mage kin ya. Dan pada umumnya juga anak-anak akan tetap, ya, dekat dengan nandena. Nah, jadi ayat 25 enda melengkapi i bas ayat 24, seh makana ikaitken i jenda nandangi nande si mupus kam nina. Jadi, enda me atenta jadi nandangi anak-anakta. Ras enda me jadi PR-ta nandangi Saitun, orang tuanta si enggo metua. Uga kita banci megah iakap orang tuanta, bage ndai me kita. Indikasina si ikataken Salomo man banta i bas wari sendah enda, segelahna orang tuanta Saitun banci megah iakapna. Jadi, bagem kuakap, selamat ulang tahun man bandu, orang tua kami Saitun, cawir kam metua, sehat mejuah-juah, ras contoh enggo iberekenndu man kami guna si mehuli, bagem ertekat kami bas PA-nta, bage me ninta sendah mage kin ya. Ertekat kami, secara khusus Moria, lako banci uga akapndu megah, bage kari ibahan kami, erpalasken kata Dibata, erpalasken kami nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jadi, enda me renungenta, Moria si nikelengi Tuhan, erlomba-lomba kita, segelahna banci kita jadi kebanggaan nandangi orang tuanta. Ana gelgel kita iajarina erdalan, genduari mungkin kita ka membantu ia erdalan. Anak gelgel mungkin kita iajarina erlajar, mungkin genduari kita ka banci mendampingi orang tuanta i bas masa-masa usia si enggo cukup tinggi. Sipahami dirina, apai ka kam de ngatakenca uwe-uwe saja nindu nda maka kin ya. Uwe-uwe saja cakapna, dalam arti uga kita banci menyenangkan hatina i bas masa-masa usia yang saitun. Jadi enda kuakap si jadi renungenta, piga-piga cataten i bas layarta banci ndai siidah, enda sipala-palai guna banci dalankenca. Bujur. Bujur man pendeta i bas renungenna, i bas kesempaten enda, gundari seh kita i bas pepulung persembahenta. Tupung si pepulung persembahenta rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 368 ayat si pemena. Perpulungen Tuhan, marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan, keleng atendu si mperlengkapi kami seh maka banci pe kami ikut muat bagin i bas PA Moria bas minggu enda. Katandu enggo dengkehken kami i bas erbage-bage dampar pe. Pengarapen kami, Tuhan, si mpegegehi kami selaku anak segelahna banci mpehaga orang tua, terlebih-lebih Saitun i tengah-tengah gerejandu. Enda banci jadi adina kami banci ndengkehken pengajaren orang tua kami si erpalasken Pustaka Si Badia. Sebagai orang tua pe, iperlengkapi Kam kami, gelahna banci nehken pengajaren nandangi anak-anak kami, segelahna anak-anak kami pe banci mbelin rikutken sura-sura Tuhan, banci jadi kebanggaan, tehna si mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda pe. O Tuhan, itotoken kami Moria Sektor Tesalonika si enggo memfasilitasi kami i bas PA, i bas wari si sendah enda. Tuhan si mperlengkapi pengurus, segelahna banci pe ia mengkoordinir kerina kegiatan-kegiatan Moria i bas sektor enda, seh banci pe jadi contoh, jadi teladan i tengah-tengah perpulungenndu. Sehat mejuah-juah kerina anak-anakndu Moria, bahan maka ersada arihna, ersada ukurna. Tuhan si makaiken kerina Moria, lako banci jadi guru yang bijak i tengah-tengah kegeluhen, seh maka melala kal teladan banci ialoken anak-anak arah kegeluhen Moria, Moria GBKP si iperlengkapi Kam, seh maka kerina anak-anakndu Moria pe nggeluh erkemalangen man Tuhan. Bapa, Moria tetap jadi gegeh gereja i bas erberita, i bas ersaksi, bage pe i bas erdiakonia. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, anak-anakndu Moria, i bas kerina perdalanen kegeluhenna, i bas sukacitana Tuhan tetap erdahin, seh maka ilibatkenna Tuhan, katakenna bujur man bandu, i bas erbage-bage sukacita si sikapken Kam, si percayaken Kam nandangi ia. Bage pe i bas pergumulen anak-anakndu Moria pe, iendesken kami kerina man bandu Tuhan, i bas Kam kerinana lit kap dalan pulahna. Bagem, erpengendes kerina anak-anakndu anak-anakNdu Moria, lako banci ndatken jalan keluar i bas pergumulen-pergumulen si lit si ialaken anak-anakNdu enda. Tek kal kami, la ikurangi Kam keleng ateNdu, tapi tetap iperlengkapi Kam anak-anakNdu Moria GBKP. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas pertoton syafaat kami, itotoken kami anak-anakNdu si i bas paksa proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami Bapak Farel Sinulingga, kekelengen kami Bapak Oke Ginting, kekelengen kami Bapak Melinka Sembiring, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Pertua Bapak Nanda Sembiring, kekelengen kami Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, kekelengen kami Nande Viola Sitepu, bage pe kekelengen kami Bapak Kevin Barus si dat kami berita enggo pulih kesehatan daging kulana, aminna pe tetap datken perawatan denga. Kerina anak-anakNdu enda, iendesken kami man Tuhan, segelahna makin sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami, katakenna bujur man Tuhan. Ia jine nuriken kesaksinna uga Tuhan erdahin i bas kekelengen kami enda kerina. Bage pe, o Tuhan Dibata, totoken kami keluarga Bapak Rifa Barus si sangana berduka cita paksa enda i Palembang. Keleng ateNdu si ngapuli ia, seh banci pe igejapkenna perkuah ateNdu, berangsur-angsur banci datna penghiburen i bas Kam nari. Kemulihenna ku Jambi pe, malekat Tuhan si nemani engkawali ia, segelahna i bas paksana banci ras-ras ka kami ersembah man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, keadaan bangsa ras negara kami terkait ras COVID-19 i bas paksa enda enggo ilakoken uji coba vaksin, enda pe iendesken kami man bandu, segelahna i bas piga-piga dekah nari banci ialoken kami vaksin enda berhasil i bas uji coba, lako banci mbereken kebaiken nandangi keadaan bangsa ras negara kami, bahkan doni enda pe. Bujur, o Tuhan Dibata, pasu-pasu Kam tetap tim ilmuwan si sedang meneliti i bas vaksin enda pe. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas kebaktin kami enggo iendesken kami persembahan pengataken bujur kami. Aloken Kam persembahan kami, ajarindu gerejandu, gelahna banci pe tetap ersembah man Tuhan, ngataken bujur man bandu i bas kerina paksa-paksa, sebab Kam Dibata si mada kegeluhen kami, si tetap engkuhi keperlun-keperlun kegeluhen kami pe. Bujur dage, o Tuhan Dibata, umputen PA kami minggu depan pe, iendesken kami man Tuhan saja. Anak-anak kami si sangana sekolah i bas paksa enda, masa-masa studi, i bas studi dengan daring, enda pe iendesken kami man bandu, aminna pe secara online, tetap banci isikapkenna dirina guna ngikuti pembelajaren i rumah nari pe. Enda me dagena pertoton kami, o Tuhan, alemindu kami i bas kerina kekurangen kami, maka metunggung kami gelari anak-anakndu. Dengkehken Kam pertoton kami enda, Tuhan, reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur man banta kerina, PA Moriata secara online enggo dung. Kami atas nama Moria Tesalonika mengataken mejuah-juah, sijaga tetap kesehatenta, gelah tetap kita sehat kerina, gelah seh kari waktuna banci kita jumpa mulihi kerina. Bujur.